Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Londra'dan bir haberi konuşacağız. Ama sadece Londra'yı değil, dünyanın her tarafını ilgilendiren, ticaretini, siyasetini, ekonomisini, diplomasisini, her şeyini ilgilendiren bir haberden bahsedeceğiz. Çin, Avrupa'daki en büyük elçiliğini Londra'da, Birleşik Krallığın merkezinde, İngiltere'nin göbeğinde açıyor. Bu sadece diplomatik bir bina değil. Bu ticaret, ekonomi, diplomasi, soft power ve küresel güç dengelerinin hepsini ilgilendiren bir mesele. Bu yüzden burada sadece ne oldu değil, nasıl oldu, neden oldu, neden Londra, neden İngiltere, neden bu kadar sürdü, bunların hepsinden bahsedeceğiz. Biraz işin magazini, diplomasisi, siyaseti, politikası, ekonomisi, ticareti hepsine değinmek istiyorum. Önce şuradan başlayalım. Bu haber gerçekten sadece İngiltere'yi ilgilendirmiyor. Sadece Çin'i ilgilendirmiyor. Bütün dünyayı, Avrupa'yı, bütün dünyayı ilgilendiriyor. Aslında bir stratejik bir hamle olarak değerlendirebiliriz. Çin 2018 yılında Londra'nın merkezinde, göbeğinde bir yer satın aldı. Buranın ismi Royal Mint Court. Royal Mint Court eskiden darphane olarak uzun süre kraliyete hizmet vermiş, devlete ait bir alan, bir bölge. Yaklaşık 22-23 bin metrekarelik bir bölgeden bahsediyoruz. Yani dev bir kompleksten bahsediyoruz size. Şimdi buranın tarihi çok önemli. Tarihi bir bina. Darphane olmuş. Devlete ait bir bina. Buranın yeri çok önemli. City of London'la Canary Wharf aksının tam kesişiminde. City of London biliyorsunuz, burayla ilgili de ayrı bir video çekeceğim. City of London dünyanın en eski devletlerinden bir tanesi gibi kabul edilir ve finansın dünyadaki merkezidir. Kendine ait kuralları, kendine ait polisi vardır. Buranın içerisinde, buranın tam dibinde Tower Bridge'in, Londra'nın güney ile kuzey ile ayıran, böyle kalkıp inen tarihi Tower Bridge'in hemen geçince orada Tower of London var. Tarihi Tower of London Londra kulesi var. Ve hemen onun arkasında da bu bina var. Bu bölge var diyelim yani. Sadece bina demek bile birazcık böyle hafif kalır. Yani bu bir elçilik için olağanüstü bir yer. Bu tür büyüklükler aslında şunu anlatıyor. Tam Çin işi. Burada sadece hedef bir temsil değil. Yani bir elçiliğimiz olsun, orada elçilik işlemlerini yapalım değil. Buradaki hedef aslında kalıcı bir konumlanma. Çin'in İngiltere içerisinde yerleşmesi anlamına geliyor. Ve binanın aslında mali olarak bir geçmişinin olması, bunların hepsi sembol mekanlardan bir tanesinin olması, tabiri caizse İngiliz devlet hafızasının tam kalbinden bir bina aldı. Çin. Süreçten bahsedelim. Çin Royal Mint Court'u nasıl aldı? Ne zaman aldı? Ne kadar aldı? Royal Mint Court'u 2018 yılında Hazine Bakanlığı'na bağlı kurum ve kuruluşlardan Çin devleti açık bir şekilde satın aldı. Öyle gizli görüşmeler falan yok. Ticari, açık bir şekilde satın aldı. 250-260 milyon sterlin arasında buna bir ödeme yaptılar. Bu yaklaşık 22-23 bin metrekarelik yer için paralarını ödediler ve satın aldılar. Ama Çin'in işlemlerinde genelde böyle sonradan çıkar iş. Fakat o zamandan başından beri netti yani. Ben burayı bir diplomatik kompleks yapacağım dedi. İçerisinde konsolosluklar olacak, işte diplomatik bölümler olacak, kültürel alanlar olacak, güvenli bir iç kampüs, yani bir diplomatik şehir. Çin Londra'nın kalbinde adeta bir şehir kurdu. Bu bir Chinatown değil. Bu bir diplomatik şehir. Bu bir kültür şehri. Yemek şehri değil. Tam bir kültür, diplomasi ve soft power şehri kurdu. İşte burada kriz başlanıyor. Proje sunulduktan sonra yerel yönetimde, parlamento üyelerinden, güvenlik çevrelerinden bununla ilgili itirazlar yükselmeye başladı. Elçilik alanının lokasyonu o kadar kritik ki burada Çin Büyükelçinin olduğu yerde City of London'a uzanan veri kabloları geçiyor. Yani o kablolar kazara başına bir şey gelse veya kazara o kablolardan geçen bilgiler sızsa, İngiltere'nin ekonomisinin, finansının, yatırımının olduğu her şey Çin'e teslim edilir veya aksar diyebiliriz. İşte bu yüzden casusluk, dijital altyapı, ulusal güvenlik gibi konuların hepsini üstüne çekti. Bu bina satıldı ama bunu kim sattı? Hazine Bakanlığı sattı. Fakat buradaki izin daha yeni çıktı. 2018'den bu yana süren bir süreç var. İngiltere'de zaten biz hep yatırımcılara da anlatmaya çalıştığımız şeylerden bir tanesi. Yani işte bir ev alırken bile aylar sürüyor. Yani küçük bir ev alıyorsunuz. Adamlar devasa bir kompleks almışlar. Karar alma süreçleri çok uzun sürer. Çünkü ülkenin de yapısından, demokrasi geleneğinden, katılımcılığından dolayı her yere, birçok kuruma, birçok kuruluşa bununla ilgili sorular sorulur. Yani nihayette kararı Birleşik Krallık Topluluklar ve Yerel Yönetimler Bakanı
Steve Reed verdi. Ama burada şu çok ilginç bir konu. Steve Reed bu kararını verirken MI5, MI6 ve GCHQ dahil bütün özel güvenlik kurumlarının değerlendirmelerine de dayanarak bu kararı verdiğini söyledi. Ve bu kurumların ortak görüşü şuydu. Riskler var ama bu riskler kontrol edilebilir ve yönetilebilir riskler. Bir de burada dikkatinizi çekmek istediğim bir konu var. Steve Reed bu kararı verirken şunu söyledi. Dedi ki Çin'e yönelik etik, siyasi, jeopolitik kaygılar planlama sürecinde bizim hukuken geçerli olan, yani planlama, şehrin planlamasıyla ilgili hukuken geçerli olan, çünkü o bir yerel yönetimler bakanı, kriterler değildir. Yani bu ayrım çok ilginç. Her ne kadar devlet bir bütün olarak hareket etse de, her ne kadar bu süreçte MI5'tan, MI6'ten bunlar farklı çalışırlar biliyorsunuz. İç istihbarat ve dış istihbarat şeklinde. Bu görüşler ve raporlar, sadece görüş değil, alınmasına rağmen diyor ki nihai karar planlama müfettişliğinin raporudur. Ve ben bunların hepsini de aldım, gördüm. Onların hepsi de yönetilebilir riskler olduğunu söyledi. Bu bir planlama işidir ve ben de buna izin veriyorum dedi. Aslında verdiği mesaj şu: bana soruyorsanız diyor, ben bu iş tarafına bakıyorum, işin binasına, planlamasına bakıyorum. Benim için sorun yok. Ama bu daha büyük bir kararsa o zaman daha büyük bir kurul tarafından bu kararın verilmesi gerekir. Bu İngiltere'deki aslında bu görevlerin ayrılmasıyla ilgili çok net bir fikir veriyor bize. Bu ayrımı bilenler için de çok tanıdık bir süreç. Yani politik söylemler, siyasi durumlar, idari kararlar, bürokrasi, bunlar birbirinden ayrı işler İngiltere'de. Hatta bazen birbirine temas eden noktalarda bile bizim anlayamadığımız bir şekilde, benim artık alıştığım veya dışarıdan gelenlerin anlayamadığı bir şekilde, ya bunu o biliyor da o bilmiyor mu? Bilmiyor çünkü. Belediye buna bakıyor. Belediye geliyor, örneğin sizin bir şeyinize bakıyor. Ona bakarken başka bir tarafı ilgilendiren bir eksiklik görüyor ama hiçbir şey söylemiyor. Bilse de söylemiyor çünkü onun görev alanı içerisinde değil. Peki güvenlik kurumları, İçişleri Bakanlığı, yani Reed bunu özellikle söylüyor bakan. İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, polis, MI5, MI6 bu alan üzerinde projeyi durduracak kadar güçlü bir itirazda bulunmadılar. Üstelik de kritik veri kablolarının sahipleri dahi bu projeye resmi bir itirazda bulunmadılar diye bunu özellikle belirtti. Teknik riskleri ayırdı. Siyasi, diplomatik, jeopolitik riskleri ayırdı ve ona göre bu kararı verdi. Tabii istihbarat burada şöyle bir kritik uyarı yaptı. Her bir potansiyel riski tamamen ortadan kaldırmayı beklemek gerçekçi değildir dediler. İlginç bir cümle. Her bir potansiyel riski tamamen ortadan kaldırmayı beklemek gerçekçi değildir. Bu açıklama benim çok hoşuma gitti. Çünkü bu bizim hayatımızda da, iş hayatında da, özel hayatımızda da bütün riskleri, ki İngiltere gibi, Amerika gibi ülkeler biliyorsunuz A, B, C, D, E ihtimallerin hepsini, bu teorilerin hepsini oynamayı, hayata geçirmeyi, bunlar hakkında önlemler almayı bayılırlar, çok severler. Buna rağmen bütün potansiyelleri tek tek ortaya çıkartıp ihtimalleri ve her birinin de önlemini almak imkansız, gerçekçi değil dediler. Bu bana şeyi hatırlattı. Geçenlerde bir avukatla görüşüyorduk bir işimizle ilgili de şey dedi, ya tamamen bizim söylediklerimizi yaparsanız dedi iş yapamazsınız dedi. Dedim bravo, ben de aynı fikirdeyim. Bu yüzden biz size yapmak istediğimiz işi söyleyeceğiz. Siz de bize yasal çerçevede bu işi nasıl yapacağımızı ve yasal risklerimizi söyleyeceksiniz. Çünkü burada yasal riskler derken bazen alacağınız riskler vardır. Bu yasal olmayan anlamında söylemiyorum. Başvurularla ilgili vesaire bu riskleri alabilirsiniz. Burada istihbarat kurumlarının, güvenlik kurumlarının, hatta burada bunların toplandığı bir istihbarat ve güvenlik komitesi oluştu. Bunların başında da Lord Beamish var. Lord Beamish de bu kadar önemli bir kararda daha çok koordinasyon olması gerektiği konuda da şerhi var kendisinin. Ama bununla ilgili eleştiriler bitmedi. Gelen eleştiriler Londra'nın göbeğinde Çin'in Avrupa'nın en büyük kompleksini, diplomatik kompleksini yapmasına gelen eleştirilerin bazıları şunlardır ki devam ediyor. Birincisi, Avrupa'nın en büyüğü olacak. 200'den fazla personel barınacak. Bunların bir hayatı var, çevresi var, bunların ailesi var ki diplomatlar da genelde diplomatik alan içerisinde bu civarda yaşarlar. Çok uzak yerlerde gideyim ben, uzakta şuradan bir ev tutayım diyemezler. Çin istihbaratı için bir merkez haline gelecek. Hong Konglu özellikle muhalifler diğer muhaliflere karşı bir baskı riski oluşacağını düşündüler. Çünkü biliyorsunuz Çin'in yönetim tarzı ve verdiği algıdan dolayı diğer muhalifler üzerinde
İngiltere'nin bütün dünyaya yaydığı serbestlik ve fikir özgürlüğü görüşlerine aykırı böyle bir baskı hissedilebilme ihtimali eleştirildi. Ve büyük protestolar olduğunda şimdi Çin'le ilgili bir şey olacak. Elçilik binası önünde protesto olacak. Orası da insanların sürekli geçtiği yoğun bir yer. Normalde büyükelçiliklerin, konsoloslukların olduğu yerler hemen hemen belli bir yerlerde toplanmıştır. İnsanlar gider orada bir gösteri yaptıklarında günlük hayatı çok fazla tıkamaz. Yani diplomatlar oradan geçerken zorlanır falan o kadar. Çok fazla tıkamaz. Ama şu an bulunan yer ayrı bir yer. Tower Bridge'in dibinde. Orada bir gösteri olsa 1000 kişi toplansa trafik aksayacak. Hatta lokal bununla ilgili de itirazlar olmaya başladı. Bununla ilgili de bir dernek kuruldu. Royal Mint Court Sakinleri Derneği. Ve hukuki süreci başlatmak için şu anda 145 bin sterlin toplamaları gerektiğini, bunu toplamaya çalıştıklarını ve mücadeleden vazgeçmeyeceklerini söylüyorlar. Onların sebeplerinden bir tanesi de şu. Diyorlar ki yani bölgenin demografisi, bölgenin yapısı, yoğunluğu her şey değişecek. Yemek kültüründen tutun günlük hayat kültürüne dair her şey değişecek. Onların da yerel insanların da böyle bir kaygısı var. Çin'in Londra'nın göbeğine böyle büyük bir diplomatik yer kurmasının eleştirenlerden bir tanesi de Muhafazakar Parti. Ama işin komik ve ironik tarafı 2018 yılında bu satışı yapan da Muhafazakar Parti. Onların iktidarında bu satış yapıldı. Satışı yaptılar fakat şu anda da itiraz ediyorlar böyle bir şeyde kullanılmasına ki Çin o zaman da bu satın almayı yaparken Çin devleti olarak yaptığı için yani öyle çok da gizli bir şey de yapmadı. Yani açıkça niyetleri belliydi tüm süreçte. Peki Çin neden bunu Londra'da yapıyor? Çin Avrupa'nın en büyük diplomatik üssünü neden Londra'da kuruyor? Bunun için biraz daha genişten düşünmemiz gerek. Bu Çin-Avrupa hattında özellikle çalışanlar için böyle şaşırtıcı bir durum değil. Çünkü Londra hala finansmanın, hukukun, uluslararası hukukun ve yatırımın merkezi konumunda. Her ne kadar Avrupa Birliği'nden ayrılmış olsa da Avrupa'da da bunun merkezi konumunda. Avrupa Birliği dışında ama küresel oyunun, uluslararası oyunun tam ortasında bulunuyor. Avrupa'ya açılmak için de isteyenler için de kritik bir kavşak niteliğinde. Bunu yani sadece İngiltere olarak düşünmemek gerekiyor. Bir yandan da uluslararası dünyaya vermek istediğiniz bir mesaj, bir yatırım, bir ticaret varsa bunun için en doğru yer hala İngiltere ve hala Londra. İşte bu yüzden de Çin burayı tercih etti. Çünkü Londra'da bir yer açtığınızda aslında Avrupa'da açmış oluyorsunuz. Ve Avrupa ile Batı'nın ve Doğu'nun bu üçünün kesişme noktası olarak İngiltere bu özelliğini korumaya devam ediyor. Şimdi sadece bir lokasyon olarak düşünmeyelim. Burada bir hayat dönüyor. Burada dönen hayatta diplomatlar birbirleriyle görüşüyor, akşam buluşuyorlar. Gündüz bir etkinlik oluyor, kültürel etkinlik oluyor. Burslar veriliyor, üniversiteler var, yüksek lisanslar, doktoralar var, research'ler var, araştırmalar var. Buraya gelen onlarca, yüzlerce, binlerce Çinli var. Dünyanın her yerinden zihinler geliyor. Burada çok büyük bir soft power, bir yumuşak güç, bir gözlemevi, bir ekonomi, bir ticaret hareketi Londra'da devam ediyor. Burada şöyle biraz da işin magazinsel tarafından bir karşılaştırma da yapalım. Aslında Amerika da böyle bir yer açtı. Nine Elms'da o bölgede Amerika bundan yani 3-4 sene oldu herhalde açılalı. Büyük bir elçilik açtı. Ama orada işte tarzlar arasındaki farkı da belirttiler. Amerika'nın açtığı büyükelçilik çok büyük. Yüksek güvenlikliydi. Fakat Amerika orada mesajı verdi. Dedi ki ben daha kapalı ve daha savunmacı, daha merkezi, daha gösterişli bir yer istiyorum. Böyle bir imaj veriyor. Bu Türkiye'de de böyledir mesela. Amerikan büyükelçiliklerine dünyanın her yerinde gittiğinizde yanından geçerken size oranın Amerikan büyükelçiliği olduğunu ama çok soğuk, ciddi bir şekilde gösterirler. Diğer büyükelçilikler öyle değildir. Yani birçoğunun önünden geçebilirsiniz işte bakarsınız falan. Ama Amerikan Büyükelçiliğinde böyle katman katman güvenlik falan vardır. Duvarlar ve bunlar yapılırken de sürekli şöyle mesajlar verilir dünyaya, kamuoyuna, magazine falan, basına. İşte ne bileyim şöyle bir güvenlik önlemi alındı. 7 kat duvar yapıldı. Buna benzer şeyleri söylemeyi çok severler. Amerika bu Hollywood tarzını çok sever. Bugün size Çin'in Londra'nın göbeğinde ortasında açacağı Avrupa'nın en büyük büyükelçiliğinden bahsettim. Bu sadece Çin'i ilgilendirmiyor, sadece İngiltere'yi ilgilendirmiyor, sadece Avrupa'yı ilgilendirmiyor. Aslında dünyayı ilgilendiriyor. Bizler gibi Çin'le aktif olarak çalışanlar, gidenler, gelenler Çin'in genel yapısını, tarzını
bilirler. Her yere mesela bir Chinatown'a girilir. Chinatown'un olduğu bölgelerin etrafı tamamen Çin'dir aslında. Bir çeşit istila demek istemiyorum ama buna yakın bir tarzları vardır Çinlilerin. Ve bunu şu an Londra üzerinden yapmaya çalışıyorlar. İşte son dönemde Amerika-Çin gerginliklerinin bu kadar yüksek olduğu zamanda ben bunu daha önce bir videoda da bahsettiğimi hatırlıyorum. Çin'le İngiltere arasında göz kırpılıyor. İngiltere Amerika'nın bu hele son dönemdeki pervasız tavırlarından sonra arada bir denge rolü oynayıp aslında herkesi siyasetiyle yönetebileceği bir rol üstleniyor. O yüzden Çin'le araları da iyi tutuyorlar. Ki yakında Başbakan Çin'e gidecek. Daha detaylı görüşmeler olacak. Ve küresel gücün aslında hala nerede olduğunu da gösteriyorlar. Dünyanın hareketinin nereden, ekseninin nereden olduğunu da gösteriyorlar. Bunların hepsi bütün dünyaya da şu mesajı veriyorlar. Diyorlar ki biz United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, Birleşik Krallık olarak, Birleşik Krallık olmadan küresel bir oyun olmaz. İşte vermek istedikleri mesaj da İngiltere'nin. Yoksa biz Londra'da bir yer sattık, oradan 250 milyon sterlin kazandık kafası değil. Bunu satarken bunların hepsi düşünülüyor. İşin yatırım boyutu, strateji boyutu, siyasi, ticaret, business strateji, business diplomasi, bunların hepsi tek tek düşünerek karar veriyor. Evet, bugün Çin'den, İngiltere'den, Birleşik Krallık'tan bahsettik. Gittiğimiz, gördüğümüz, yaşadığımız ülkelerden bahsettik. Yeni gelişmelerden bahsettik. İleriki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.